Ais i eich yn wlad. Awm am dro i'r dref. Am dro I tawn. Mae hi'n prosau pobl. A cloc sy'n gwneud sŵn. A digon o Casi. Snack box. Gravy. Fel pob fi'n. Snack box. Gravy. Fel pob fi'n. Mae'r ledd yn parhau. Picio heibio Greggs. I prynu sos I drol. A ffrwach vinegar ar ei ffen. Stop nesa dillad. A phrynu bag am 4 pint. A mwy o fwy! Snack box!